Tere, head Vikerraadio kuulajad! Kutsun teid avalikule salvestusele, mis on 27. novembril uudistemaja pressiruumis kell 6 õhtul. Ja seal räägiksime Borneo kahest väga kontrastselt erinevast rahvast. Ühed on metsarahvas Benaanid ja teine kõrgtehnoloogiaga Bruneilased. No, see Borneo saar, see on tohutult suur saar maailma, suuruselt kolmas läbimõõt 1000 kilomeetrit ja seal elab sadu rahvaid. Aga nende rahvaste ajalugu on jämedas joones kulgenud niimoodi, et see rannikuala rahvad on arenenud kuidagi ühes suunas ja sisema rahvad teises suunas. Rannikul loomulikult oli ookeani ühendus, neil oli sidemeid paljude maailma maadega ja selle tõttu need rannikurahvad on arenenud nende teiste kultuuridega koostöös ja on nii-öelda alati püsinud oma aja tasemel. Aga need sisemarahvad, need on saanud olla rohkem oma pead. Eriti just Benaanid, sest Benaanid on see viimane Borneo metsarahvas, nagu nende kohta öeldakse. Ja see nende juurde minek, see oli täielik teadmatus ausalt öeldes, sest me läksime lihtsalt niimoodi, et sealt rannikult hakkasime sõitma maasturitega aina sisema poole, nii kaua kui sõita andis, kui tee sai otsa, siis istusime ümber paatidele ja sõitsime mööda neid jõgesid pihkalt ja me ei teadnud, kas me jõuame sinna siis lõpust kohale või jõua, aga läbi seikluste ikka jõudsime Benaani külasse. Ja nemad vaatsid meid väga pika pilguga, kes te niisugused olete, siis külavanem kutsus rahva kokku ja siis vajasime juttu, püüdsime tõlgi vahendusel seletada, et me oleme eestlased, me oleme Euroopast, aga ei, Benaanide nägudest oli selgesti näha, et ei nad teadnud, mis asi on Euroopa, rääkimata siis veel eestlastest. Ja lõpuks siis tark külavanem võttis otsuse kokku, et olgu te tulnud kus tahest, kas või taevast või maalt. Meie võtame teid lahkesti vastu ja oleme avatud südamega, nii oligi. Ja me saime Benaanidelt väga palju metsatarkusi. Ja vaat siis sellest Benaanide metsarahva elust ja Bruneilaste ülimoodsast kõrgtehnoloogilisest maailmast see õhtu tulebki, nii et kohtume 27. novembril kell 6 õhtul uudistemaja pressiruumis.